usekhaya mhlamba silulanga. Uyandihleka ukhule kamnandi isimo usazi nikhule kanjani nikhule kanzima. Back in the days besingiqukutya mpilo yinzima singazi sothini behlekisa nganditsho emphakathini singazi sotyani sesivuka ekuseni indlala idlala ngathi kanisenzeni nandiphusha umculo ndiqhuba yiteksi uhlekisa ngam leyo yihasili yam xa ndithengisa esitendini esitratweni ekuhlaleni ndizama impilo sohlekisa ngam one day uzondiphendula uthixo wam zosulwe nazo iinyembezi zam zidane kaloku iintshaba zam. Wow, black